Azul fell-awen. Azul d aḥmayan akk i wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul fell-awen. Azul akk d aḥmayan, azul. Ɣummen iṭij s uɣerbal, d lḥeqq yedderɣel, mi d-yenṭeq ad yefk ayla-s. Ɣummen iṭij s uɣerbal, d lḥeqq yedderɣel, mi d-yenṭeq ad yefk ayla-s. Rẓan-aɣ terẓu fuqal, degren deg uḥemmal, ccquf ur yeddi d gma-s. Nettwet nerna yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas. Nettwet nerna yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas. Nettwet nerna yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas. Ɣummen iṭij s uɣerbal, d lḥeqq yedderɣel, mi d-yenṭeq ad yefk ayla-s. Rẓan-aɣ terẓu fuqal, degren deg uḥemmal, acquf ur yeddi d gma-s. Nettwet nerna yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas, kksen-aɣ yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas. Nettwet nerna yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas. Nettwet nerna yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas. Nettwet nerna yir awal, kksen-aɣ lhiba d tissas. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul, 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 azul d ameqqran. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Anta tamurt i yesɛan Sonelgaz ulac trisiti? Anta tamurt i yesɛan Sonelgaz ulac lgaz? Anta tamurt i yesɛan la Sonad ulac aman? Anta tamurt i yesɛan lpitrul ulac lpitrul? Di tmurt-iw. Anta tamurt yesɛan les banques ulac idrimen? Di l'Algérie, Sonelgaz tella, trisiti ulac. La Sonad tella, aman ulac. Sonelgaz, c'est-à-dire sxelḍen trisiti d lgaz. C'est-à-dire ur ttemlilin ara akk normalement. Kan txedmeḍ trisiti d lgaz, ad ikker ubaxix. Anta tamurt i yella lpitrul ulac lpitrul? D l'Algérie. Anta tamurt i llant les banques, kul tiɣmert s lbanka? Akk surtout, surtout les grandes villes. Ulac anda ulac lbanka. Banque algérienne, banque algérienne, banque algérienne, ulac iṣurdiyen. Anta tamurt yesɛan lbankat ur tesɛi ara iṣurdiyen? D l'Algérie. Anta tamurt yesɛan les brigades de gendarmerie ar da, ulac la sécurité? Anta tamurt yesɛan lɛesker ar da, ulac la sécurité? Anta tamurt yeččuren d la police ar da, ulac la sécurité? Anta tamurt yeččuren d leǧwameɛ xeddmen lislam u yerna ttakren? L'Algérie. Anta tamurt i iruḥ akk laman u yerna mi ara d-kkren xemsa iberdan deg wass ad ttɛeggiḍen s les haut-parleurs, ad ssawalen i Rebbi, meɛna ulac laman? D l'Algérie. Lqahwa teččur, lɣaci ulac. C'est-à-dire, ki s-yenna yiwen, ẓad nekni aṭas i yettruḥun ar lqahwa bac ad qqimen. Pas pour consommer. Bac ad qeṣṣren d imeddukal-nsen, mais pour consommer xaṭi. Ikcem-d umɛellem, yufa-d lɣaci ar da yefṛeḥ. Teččur lqahwa-ines. Yenna-yas uqahwaǧi-nni-ines, yenna-yas: "Ça va?" Yenna-yas: "Ça va." Yenna-yas: "Lqahwa teččur, lɣaci ulac." C'est-à-dire lqahwa teččur, mais ulac aṣurdi, ulac lɣaci ara ikunṣumi. Daɣen netta nekkni l'Algérie, teččur, lɣaci ulac. Anta tamurt i yesɛan les journalistes, ulac l'information? Ur d-yettaweḍ ara lexbar ama d waṭi Facebook. Ad l'Algérie. Anta tamurt gar ad twaliḍ tilivizyu ur tettruḥ ara ad tunkiti? D l'Algérie. Abba d l'Algérie, hein? Alors, anta tamurt i yesɛeddan 20 les présidents i 50 sna? D l'Algérie. Anta tamurt anda yettɣima le président 15 sna? D l'Algérie. Anta tamurt i yeḍran les coups d'État n waṭas? D l'Algérie. Anta tamurt i yeḍra lgirra 7 snin, 7 snin lgirra, 7 snin lgirra, 7 snin lgirra, ur d-ḥettben ara ayen akken yeqqim le colonialisme. Tura, par exemple, Aɛraben steɛmren-aɣ mačči 62 kan. Aṭas aya i d-kecmen. Iṛumyen mačči 62, 54 kan ar 62. Aṭas aya i d-kecmen. Ur d-ḥetteb ara. Ayɣer i tettu nekkni? Ur ẓriɣ ara. Le pouvoir yečča armi yelleɛleɛ. Le pouvoir yeččan wi setten, wi ččan wi setten, u mazal ur yeṛwi ara. D acu-t le pouvoir-agi? D acu i yebɣa exactement? Wi ten-ilan? Nnan-d d imaṣwaten i ɣ-iḥekmen akka tura. Imaṣwaten-agi tura ur ttfakan ara. Imaṣwaten-agi, axi, aṭas ay yellan. Aneggaru yesɛa 92 sna, 80 sna, ur ttmaten ara, ur ttfakan ara. Ah, ḥekmen tura wiyaḍ, ḥekmen meqqar iɛerbuben. Ula d iɛerbuben ur ḥkimen ara, ẓriɣ. Ad wiyaḍ i iḥekmen. Meɛna, ad yuɣal ad d-ibin akk lleft-nwen. Ar din i tetteddu. Tuɣalem d tamcict yeččan arraw-is. Ur tesɛi lḥeqq. Ayɣer? Ulac meskint d acu ara tečč. Akka i s-texdem i l'Algérie. Terram-tt d tamcict yeččan arraw-is. Ah? Alors kenwi, le contraire n temcict, yella wacu ara teččem, mi d arraw-nwen i tsettem. C'est ça, dagi la différence. Ur neẓri amek ara wen-nexdem. Init-aɣ-id ay atmaten, ay Iqbayliyen. Anda nteddu d wigi? Ddwa-s d acerreg n tmurt. Ad nruḥ ad nexdem tamurt-nneɣ akken ilaq. Ad nruḥ ad d-nawi les sociétés étrangères ad xedment lgaz. Ad d-nawi les sociétés étrangères ad xedment trisiti. Ad d-nawi les sociétés étrangères ad xedment la côte-nneɣ. Ad nxemmel tourisme, ad d-awin des sociétés étrangères, ad xedmen Iguraya, ad xedmen les ports, deg Uẓebbun, i Delles, i Bumerdas, ad xedmen kullec. Ad nuɣal d lɛibad am nekkni am medden. Akka ulac d acu neswa akkagi. Ulac d acu akkagi, ur neẓra akkagi tura. Ccɣel am akkenni, ad teṭṭfeḍ, nekkni tura, ccɣel, on est une race à part. C'est une race à part. Nekkni, on n'est pas une race à part. Nekkni d lɛibad am lɛibad akk nniḍen. Nezmer ad nehder d Iṛumyen, nezmer ad nehder d les Anglais, nezmer ad nɛic yid-sen. Ur yettḥettimeḍ ara nekkini ad ɛiceɣ kan d aɛrab, alors que surtout nekk d aqbayli. Neɣ ad ɛiceɣ kan d waɛrab, nekki ur bɣiɣ ara ad ɛiceɣ d waɛrab. Ur yettḥettimeḍ ara ad iliɣ d ineslem, Alors qu'il y a d'autres religions yezwaren tineslemt-agi. J'ai le droit de choisir. Ur yi-ttḥettimeḍ ara ad qqimeɣ di tmurt-iw. Alors qu'il y a des voyages dans la vie, qqaren-ak les voyages forment la jeunesse. Ad ffɣeɣ, ad waliɣ. Ur yi-ttḥettimeḍ ara nekk ad d-laleɣ bac ad mmteɣ. Luleɣ-d bac ad ɛiceɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ciṭuḥ kan i yelhan, bac ur nettẓaẓay ara fell-awen.